Cov phooj ywg sawv daws na, hnub no ces kuv coj peb los mus khawb lub Npis Network no yom. No ces kuj yog ib lub app uas ua los lawv khawb txog cov npib, nws muaj lub npe tias Npis Network no. Ua ntej tshaj plaws ntawd ces nej nkag mus rau hauv lub CH Play yom, kws CH Play los tias App Store ces nej mus txog no ces nej nkov hais tias Npis Network no yom, nej sau yom no na. Npis Network no ces nej thaum nej sau tag ces nws yuav tawm tuaj li no na. Ok, nws tawm tuaj Npis Network li no na ces nej nias mus rau lub uas cài đặt no xwb, nej nias mus cài đặt. Thaum nej nias mus cài đặt tag lawm ces nej pom tau tias nws tshim tau tias qhov mở no los hais tias phát no yom, ces nej mus qhib mus na. Nej nias mus ces nws yuav tshim tuaj li no, ces nej yuav tsum mus tau ib tug tài khoản na. Tus tài khoản no ces nej yuav tsum tau kom yog nej lub npe es yam tom qab tej no lub muaj cài xev tej ntawd ces nej thiaj li yuav cài xev tau thiab nej thiaj rho tau nej cov npib no coj los mus muag tej ntawd los pauv khoom tej ntawd na. Ces ua ntej tshaj plaws yog nej nias mus rau lub sign up no yom. Lub sign up no kom nej los nkag mus đăng ký na, nej nias mus rau lub no nej đăng ký. Ok, qhov no ces lawv tias kết nối Facebook los tias xov tooj los tias Gmail no, ib yam no ces koj tus xov tooj, qhov no ces koj tus Gmail, hauv qab no ces koj tus Facebook yom. Ces tsam no kuv yuav los mus chọn ra ua ntej tshaj plaws no uas kuv los mus xaiv đăng ký rau xov tooj ntawd, ces nej nias mus rau tus no. Txuas ntawd ces nej yuav sau nej tus xov tooj rau qhov no. Ok, no ces kuv tus xov tooj thứ hai kuv sau rau no. Yog tias nej xav Gmail no ces nej, yog nej tsis muaj xov tooj nej xav ua Gmail no ces nej txav rau ntawm no, nej nias lub Gmail no, nej sau nej tus Gmail rau ne. No ces kuv sau kuv tus xov tooj xwb ces nej nias mus rau zaj hauv qab tiếp tục ntawd. Ces lawv tias lawv twb xa ib tug mail, ib tug xov tooj tuaj rau hauv koj tus số máy no yom. Ces nyuam qhuav khiav tuaj na, tus số no nyuam qhuav khiav tuaj na, ces nej copy tus số los tias nej muab tus số no sau rau ntawm rau lub no ces lawv xa ib tug, rau tus số tuaj rau koj tus xov tooj na. Ces lawv xa tuaj rau kuv no ces kuv yuav sau rau qhov no. 241855. Ok, thaum koj nias tag li no ces koj nias kiag mus rau lub tiếp tục no na, vim tias lub sij hawm tsuas yog li 30 giây, 60 giây xwb, yog koj qeeb ces tsis tau lawm, lawv tsuas nkwm lwm zaug ntawd na. Ces koj nyag kiag koj nias kiag tiếp tục no na, thiaj kis. Ok, txog qhov no ces koj sau koj tus mật khẩu na, koj sau koj tus mật khẩu rau qhov no. Qhov no ces kuv muab tab kuv mam sau mật khẩu. Ok, thaum koj sau koj tus mật khẩu tag ces koj nias mus tiếp tục, ho tus mật khẩu no ces koj sau li cas yeej tau na, tsuas koj nco xwb na, ib yam li koj mật khẩu Facebook los koj tus mật khẩu ID tej ntawd los li cas ces koj sau li cas los yeej tau tag nrho, tsuas koj nco tau xwb. Thaum koj sau tag lawm ces koj nias mus rau hauv qab tiếp tục no yom, hauv qab tiếp tục. Ces koj nias mus ces qhov no mã 10 na, mã 10 no ces tus mã 10 uas tus neeg uas qhia koj los ua lub no. Ces ntawm no kuv lub mã 10 yog A vàng 123 no yom. Ces koj yog koj ua txog qhov no, qhov no koj tsum nyag mã 10 yog koj thiaj li ua tau, koj thiaj ua tau mus thiab koj thiaj nkag tau mus ntxiv. Vim tias koj pom tau tias zaj hauv qab no tsis tau tshim na, ces koj tsum sau mã 10 rau qhov no tas nws thiaj li tshim tuaj, koj nias mus rau zaj hauv qab kawg hoàn tất no ces tau na. No kuv nyag mã 10 yog A vàng 123 no yom. 123. Ok, vim tias kuv muaj ob lub tài khoản, kuv muaj ob lub máy na, ces lub máy ntawd kuv ua ntej lawm ces kuv lub tài khoản chính yog A vàng 123. Lub no ces lub thứ ob uas kuv hướng dẫn ntawd ces kuv nyag hoàn thành no yom. Ces koj nias mus hoàn thành thiab xwb mas. Koj nias mus hoàn thành, thaum nws tshim tuaj li no lawm ces koj nias mus hoàn thành ces tau na. Koj nias mus rau hauv qab hoàn thành no ces tau na. Ok, ces thaum nws hoàn thành tau lawm ces koj yuav tau tặng li yog ib Npis yom. Yog tias koj nyag kuv tus mã es koj ua hoàn thành li no ces koj tau tặng 1 Npis no na. 1 Npis no nyob rau lub sij hawm no ces nws kuj yog li uas koj nias mus khawb ces tsam lub sij hawm no nws kuj yog li uas 0,2 Npis na. Ces thaum koj pom tau tias nws tsis khiav li no na, nws tsis tau khiav li no, ces koj nias mus rau lub no na, koj nias mus rau lub uas tus no na, tus kab npauj no, koj twb tes rau tus kab npauj no, ces nws thiaj khiav. Thaum koj twb tes no ces nws yuav chạy quảng cáo me ntsis los tej zaum nws chạy quảng cáo, thaum tus kab npauj no khiav khiav, tus kab npauj ya ya ntsuab ntsuab li no ces tau na. Ho koj pom tau tias lub vòng tròn saum no na, nws pib khiav vòng li no lawm ces koj pom tau tias koj tau yog 0,25 no 1 Npis no yom, 1 teev sij hawm no yom, ces ib hnub no koj khawb tau yog li 2 Npis 5 ntawd, 2 Npis 5 ntawd ces qhov no kuj yog ib qho koj yuav los mus ua tau thiab. Uas thaum nws tag ib hnub lawm no ces tag 24 giờ no ces koj rov qab los mus khawb ib zaug na, koj pom tau tias ntawm no nws muaj sij hawm na, nws muaj sij hawm rau koj no, nws tag sij hawm lawm ces koj yuav los mus thaum 00:00 hết lawm ces koj nkag mus koj nias ib tes rau tus kab npauj no kom nws ntsuab ntsuab li no ces nws thiaj li mas khawb tau na. Ok, kuv coj peb mus saib txog me ntsis ntawm uas lub app no ne seb nws puas muaj li cas thiab puas tsim nyog peb ua. Ces nej pom tau hais tias nyob rau lub sij hawm nws muaj ib tus tais khuam tseev uas yog Pi Network Office nyob rau hauv Twitter, ces nws kuj tshaj li 300 txhiab leej nws mus theo dõi thiab. Nej pom tau tias no nws muaj tshaj 300 txhiab leej los mus theo dõi thiab los mus ua lub app no. No mas cov neeg uas los theo dõi xwb, ho cov neeg tsis theo dõi tej zaum tseem coob tshaj no. Ces peb pom tau tias hais txog qhov download lub app no ces twb tshaj ntawm 1 riam leej lawm, ho hais txog cov uas los mus theo dõi no xwb ces nws twb kuj yog li 300 txhiab leej ntau lawm, ces qhov no kuj yog ib qhov uas zoo kawg nkaus rau lub app no. Vim tias cov app no mas neeg yim coob ces nws tus nqi tom qab no yim siab xwb. Vim tias neeg yim coob ces thaum nws len xas, nws nce mus muaj nqi lawm, los tias len xas lawm ces cov neeg uas los mus yuav muag los tias los mus daim zav tej nws coob heev ces tus nqi nws yuav siab dua li cov tsis muaj neeg los mus caum coob ntawd. Ces peb pom tau tias lub no twb muaj tshaj 300 txhiab leej lawm, ces tej zaum tom ntej no nws kuj yuav loj hlob tuaj los nws kuj muaj thiab. Ces nyob rau lub sij hawm no tseem khawb miễn phí tias tseem khawb free xwb yom. Yog tias koj nyiam ces koj los mus khawb free xwb ces nws kuj yooj yooj yim li kuv nyuam qhuav qhia nej tas no. Ces yog tias leej twg xav khawb teb no los nej nkag los ua na. Nyob rau lub sij hawm no ces nws kuj tsis tau muaj KYC thiab, ces nej ua nej yuav tsum nhập thông tin yog yog li ntawd xwb. Tom qab uas nws muaj thông tin lawm no ces nej mam li mus los mus ua ne. Ho qhov uas muaj KYC no tsis tau muaj na. Nej xav los mus sửa thông tin ntawm nej ces nej nkag mus rau qhov no nej sửa los yeej tau tag nrho. Sửa kom yog nej lub thông tin họ và tên tej ntawd tom qab nej KYC thiaj li yooj yim. Ok, ces kuv tsuas qhia txog qhov no xwb, yog leej twg nyiam thiab xav tshawb nrhiav ua txog tej app online li no los nej ua tau thiab. Tsis tas li ntawd los yog tias leej twg nyiam ua txog cov app tej no los tias nqis peev online los tias khwv nyiaj online rau huab cua tej ntawd no ces nej nias mus rau kuv tshooj YouTube, nej subscribe txhua zaj video kuv tso tawm ces nws nyob rau hauv kuv tshooj YouTube khwv nyiaj online no. Sawv daws yog tias leej twg nyiam ces pab txhawb nqa kuv thiab, sawv daws los mus caum lwm zaj uas kuv tso tawm no ces nej thiaj pom. Ok, li no xwb mam li sib ntsib dua nej nyob rau lwm zaus na.